ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 2 ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯐꯤ ꯁꯦꯅ ꯁꯦꯅ ꯃꯆꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯉꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯁꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯁꯦꯕ. ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ? ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ. ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ, ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯑꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯗꯅ. ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯦ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤ. ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ? ꯍꯥ? ꯃꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ? ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯆꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯅꯤꯅ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯃꯤꯗ. ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤꯅꯦ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯍꯩ, ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ, ꯆꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯊꯣꯡꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯑꯩꯅꯦꯀꯣ, ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯕ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯍꯩ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯄꯪꯉꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯤ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ. ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯃꯃꯥꯅꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ. ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯍꯧꯈꯤꯒꯦ. ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯟ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯐꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯏ. ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯖꯔꯦ. ꯀꯔꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯖꯔꯦ ꯀꯒꯥꯏꯗꯅ? ꯍꯩ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦꯍꯦ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯗꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯊꯣꯡꯖꯔꯒꯦ. ꯃꯊꯪ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯁꯥꯕ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ.
ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯠ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯊꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯑꯣ ꯄꯦꯅ ꯆꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯐꯅ ꯐꯔꯝꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯄꯣꯝꯃꯥꯏ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯦꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯇꯧꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯅꯪ ꯄꯦꯅ ꯅꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯆꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯄꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ? ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯍꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯐꯨꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯒ ꯀꯞꯆꯁꯅꯨ ꯀꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯤꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤꯅꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯤꯗꯅ, ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯗ? ꯏꯇꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯕꯗ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ, ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯅꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯣ, ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯏꯇꯥꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯏꯇꯥꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯖꯩ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯅꯪ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ, ꯐꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯈꯤꯁꯦꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯀꯣ, ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯗꯦꯗ, ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤꯗ, ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥ, ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥꯈꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ? ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯇꯥ, ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯒꯅꯣꯕ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤꯁꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ, ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯅꯪ ꯇꯤꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯃꯊꯪꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯖꯒꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ… ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉꯣꯏ, ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯒꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯐꯨ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ 7-9 ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫
ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯐꯖꯅ ꯇꯣꯠꯂꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯦ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯐꯥꯎ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯁꯤꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯣꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯣꯠꯍꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯠꯂꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯠꯂꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯍꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦꯀꯣ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯅꯦ ꯁꯨꯡꯄꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯈꯨꯃꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯍꯧꯏ ꯑꯩꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯏꯇꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯆꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯁꯟ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯥꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯟ ꯆꯪꯂꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯁꯟ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯃꯍꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯈꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯩ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯄꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯣꯜꯂꯦ
Kari mamang thong lo le haiba na che le bre yeng khangani ma lam ket pi do kabok leina inkhol da changli ba san adu bu tali hey ni he kana gi sano otok anu sikhidre da kobi khara thaba se loine hek jai da ko ai ko yam songningi da ko ai san adu gi managana adu da set kanduna ta thokna ba khonai imung dana sana tombi na changduna machi bu leibra haine yengi iche nang kai da lege iche nang kadai da lege as khomakte ne magi phamung daga tumi bajala ase haiduna mache gi ka da changduna tumbra haine yenglami maduda mache de leiramde leite ne iche dubu kai chakharjano mapal da thokduna mama da hai ima iche do leidi imung da leihode kabok leina san ani do thongal phawa tan thoklure konthong ado amuk thingjinduna yumlom da changlai machanupi na hairiba wafam adu taraduna kari mahak leite haiba is ima icha leitringai mahakti khulak lekai koiduna leiri boire yum sanglamu hairaga thonglon selamduna koiduna leithokpa lamja macha nang ngasidi khangoidra do inkhol phangle sanna loina changlamba aduga nangna koiduna leithokpa khangani bana handa halaki sanu lam henbi langlen mathamoida pakhatna lakpa do hojikti mayum yawre konthong ado hangthoktuna mahak changlakle hanna yenglubada mahaki mamana mangol gidari da famduna leiribado mahak ure as imatondi hala malene ai miwata ba soide mihuldo chongi maru ado lukthaduna mahak tumina changi kabok lai santan bagi paiki ba chai aduso makhutna paire machanupi na changlakliba adubu uraduna hai hanbire idana sanai bema aduda lepunang mamagi matauda hena pakhatle langle kabok lai famlambado hawgalai aduga hai nang kadai chalui khumdabadi yararoi khanduna langlena tapna khumjai ima itaroi singna laktuna aibu singju charu se haina hauraba aduda ai sungai hak chathok charure kari ba hojikido singju chana ba chalui haiba nate aina haiba wabura nangna inga dauri base aduna jagana ina kaira khunba macha masu makhoina haiba waburo nangna inga dauri basi bo ima yum masida kana su le hodi haiba khangli bani thong asi bolon silaga chatpa ngamine nangna chakringai da inkhol asida kari oikre nang madu khangbra nacha khangjade ima langlen gi wahai asida kabok leina machanupi gi makhudang adu ta paiduna inkhol tamna chingduna pui sanna jaki bagi leiriba kobi sing mana masing sing adu yenghalli tu puraba masi kari no aina kaya da wana thakriba no kobi sing ase nangna yumda leiram labadi masi thokigadra leikai yamna koiningbro lamket pi hayo koi khigadro leikai do asi haiduna makhuto pairaga sajai aduna langnen gi masada set kan ba horami hai leikai koi khidani he kaya rak sure aina nangonda ina kaira khunma makhoiga tinaba yade haiduna hairibase ai asibu kari sulaitana khanba natro ha koi khutana leikai do cha khoba singju do makhata na set kalli langlen chaina do khangba ngamlaktre ima nacha lanjakre nacha matungda amukhana makhoiga punjarare ima nacha bu phubam talepiyo asi haiduna somang tamna chele kabok leina machanupi bu tanaduna phui nangda sijakroni he nang leibadagi imung ase nungai ba sungam ngamjabani asuk yamna koiba langba pamba sibu karino langlen nabana yaje mamaton gi makhutagi mahak chenpham leitre sanaton bina mama bu khami ima se yare base ichi se naramani ba seba phuba to obase ima hey nang kari khange asuk yamna ngangna ba macha sibu karino phana phubani wakhal ta dine chaiga amata kidrabani yumgi thabak sing tawduna leigide haide adu dina tadan khulak lekai koiduna leiba thabak ama taw hairubadi moli sari hek tawraga kapsinarakani ima se yare base chaido biro icheda phurano ba sanaton bina mamagi makhutagi chaido molli kabok leina hai lao mahaki manakta nang leibe yar imungda leyo lao asi haiduna machanupi bu makhudang paiduna imungda jingsin khirami
Sumang mayay aduda Langlen hikna kaptuna lehhawi. Ima, nacha yang wariba ima. Imagi nakta nacha bomta thambiyo. Mafam asida ai leningdre ima. Nacha bu loksanbiro ima. Ai makha tane hingningdre. Makhutuna thak niktuna seliba mapi ado khara haigade. Makhong aduna mana chaina kankibagi dakfam kaya ama mami oina sangna taduna leiri. Langlen kapbe. Kappa natana upay leitre. Ima, masuk waba chaina kaya se. Nacha aina kayam kuina khangduna leiko haibano. Nacha tasengna hingningdre. Ima tungi kallaba miwat minaida. Ay hingba kisare. He nongdamba. Nangi nongdam kolasibu karino. Ay gitaw bu uraga. Nang pela bro. Kabok lay mapiya mo hongtoi. Jakum na changduna polang amaga thang amaga paiduna mapalda fingna thore. Madubu sumang tam na layriba machanupigi manak tam na sat langi aduga hai. Hey, thanga polang kasi paiduna chingda thuna chalo. Peru heujo. Ay, peru kang susani. Thura bani, yam thuna halaw. Langlen machi kari sulengdana lay maduda kabok layna. Magi se, ay bu singdari ba kaiduni ne. Hey, ay na haisa nangonda ni ne he. Nana du puta thira bo. Polang do paiduna thuna chalo. Yam thuna ne, peru heujo. Haima. Masi sate ne mase. Masi. Asi haiduna makhada satkum thai. Machanupi makhudang do paiduna satching khali aduga hai. Ay na haisa nangonda ni ne he. Karigi kappa. Ha. Nangna gapsinaraga yagadro. Chalo thuna. Hajumok chalo. Kadai chakhregi chaido. Makok to koi lay duna yengi. Nakalda taduna layribadu uraduna makhud aduna satkhun kali aduga kange tawi. Chatke haibra chalo haibra nang. Polangu thuna pai. Langlen chai adubu tasenga kire. Ima, nacha chacharage. Nacha bu phubigano. Mi na chasi haina haubudana yaba. Aduga ina chatlo haibadana yadam. Thuna chalo hairisini. Thuna chalo ko nang. Khoi ima, nacha chacharage. Langlen makhada tariba thanga thumoka do paire aduga makhongdo tapna thangduna konthong adu tamna thongalomda chatpa hawi. Maduda kabok leina. Hey, na khongdo kana thanguni he. Adumna chalaga karam kandana yogadori base. Langlen do khonglei thuna thokre. Kabok lei mathanta murum sonduna lei hawi. Indani. Nupi khara so peruk manduna leirami. Ibe thoina. Iche. Asida laisibu Langlen na tabrane. Manida, Langlenida. Mane Langlene. Magi sibu peruk hekpa lai jalo. Ase haiduna makholdo khara kanna kawi. Ibema Langlen somda Langlen nangbo. Langlen makhoi manakta changsile ibe thoina hai. Peruk hekpa lai ro nangi sibo. Hoine peruk khara hekke haiduna nangbo ngasai ngalingai da lakpa yadabro. Ngaihak lairabadi numita khrani ne. Aido ine sum lairambane ba. Aduda peruk kangsu do khangcha chaningakpa. Phat chatlaga heuge haiduna. Se. Swaida horiba singse si thuna heu. Aikhoi dine chatlage haina bu tawramlibani. Langlen do phamthai. Thang machina duna thin duna horiba peruk singa du hekna na bo hodai. Ibe thoina hai. Napa dubu handaki langphaidagi halakkhrabrane. Ine handaki di halaktri. Hanadi kuire. Halakpadi yarabani. O hanjara asanida. Ado nama atombi dubu kamdauri gi hojikpo. Magi maching dubu hankrabajalo. Ine imatondi yam phaida. Aina thabak tawba soiraba kanda adu khaktada ngangbi chaibi. Madudi mama ama oibagi hauna sanida. Hairi sibo Langlen. Aikhoina tariba pawo siga nupi amaduna amo hairei. Nong hek nganbadagi numit hek taba phawba law khongduna lei haiba paw ama taida aikhoibo. Wafam asida Langlen haifet noksinaduna. Kadai dei wanoda. Yam phaba imani. Aidine mase. Aibu hek pokpiriba imani haina khanjaribani. O adobo oirabadi phaini bema. Mana phana ngang saklabasune nang kaidongnumdana chin khumba yadeko. Nangna angang matam pumnamakta nangna hangadabani. Amaromda nangdi nasana hanido. Adunane yumgi thabak kupnumsing ado nangna loina ngamnanaba honauko. Awine
ꯃꯦꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛꯂꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯇꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯦꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯀꯧꯏ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛꯏꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯥꯟꯖ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯦ ꯑꯧ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯗꯦ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯅꯪ ꯊꯣꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯖꯈꯤꯁꯅꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯁꯤꯈꯩ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯦꯛꯑꯣ ꯍꯦꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯪꯕꯤꯒꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯪꯗꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖ ꯁꯤꯡ ꯆꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯔꯣই ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯜꯂꯞ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯟꯖꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯄꯣꯄꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯉꯪꯅꯕꯒꯦ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤꯗ इफी फाउबा अनीसुना सेटपा ngamba जात नतेदा अदो नंगी नफी होंगन ngamba मी ama laklabadi kamdauba leichilda ten kapa oina thokani tamanja mioi bagi punsi se angakpa na pik thanbani angakpa mayam asigi marumda lona thupna lemon janjiba phawba sachaduna leigi haina khankri hera langne madu hekta yabrada nangna khangdaba masa khangdana nangmu ngaujaba misu leiko e kanano ne masak maming onthokna khangningkhreda kona soidana khangakani tamanja nanthokhiba nga chawbani ko hema wari nungai ringai da numisu makol da changkhreda ai piruk hekpa loisilage mamme haibagi di kaishukirunu da masa phabana bungo ma nanakta ichau chawna leirisidi ho tamanja yamaliko asi haiduna polang do paikhatuna hawgali aduga hai phare aisu yumlomda chatkrage ngai khoda ai asai phawa thinbige asi haiduna chawraba singkok thong adu mathantana irai laina thangkat khirame madubu ubada langlen mathamoide ihul amadi phawdaba natte manjana asai phawa ai thinbirage chalo nang mang tharo makoi ani do chatminai langlena hai tamanja
inama ama pusinaba tawresidana. Kanagi inama? Nangini kaino? Yam haujasano. Kuina pakhang oibadubu nungaibrane. Nathau nate, thawoina oirini. Aduidi nangdi haju phaba kaidawriba. Aingonda mon sile. Hayune. Nangsu luhongba yadribane. Masida langlena phagi oina sumna khummi. Ho aidi nahana hongningabane. Kundu hukadaba mido leitabagi sumaina sum leirabagi wani. Adu iragana misakto ai hekta oizaragedana. Ha, kaiba. Somdana mangol gidari da kabok lei sauna famli. Machiladu da hairi. Thabak ama tawbada. Asumna tawrabadi karino haibanida. Peru khara heklu chu haina chatkibadubu haujik phawba halaktene se. Mamsin khraba asi phaw yumda hanjingani haiba khangba nate. Masigi angang se yamna ngangna gadawrida. Sanatombi su machebu halakpra haina yengli. Halaktaba aduda mamada hai. Ima, ichedo hajupa halaktige. Mama asibado adugi manakta chalamgani. Adugi ne hajupa hanjalaktribase. Sungane hanjalaktrabadi phagadabani. Ima, nang adumai hainuba. Kaigino ima ne ichebu asuk yamna nungsijibasiba. Iche ne imada kari akaiba thabak tawrage. Hey, nang kari khange. Nangi sina chebu yamna nungsibagi waro. Aina harisini. Na chegi maramda nang wa amata haigano. Mamituna amuk thongalumda yengthoi. Mamsin kraba si phauda yumda hanjilaktene se. Phana yamna su phui. Kani mata kanade. Mapa aduna langphaidagi handa halakisano. Mapa da taktuna ne thik to honge khangani. Asomna hainari ngai mikup asida thongalda langlen changlakle. Mayum yongnanaba haiduna thuna yangna lakpani. Thongal hek yobadagidi mahaki khongthang ado khangtap tap thakre. Mangolda mama lairiba ado mahaksu ure. Mahak changlai kabok laina hai. Hai. Haujik phawbu nangbu kaidawraga lege. Nupina kanana amama thengda yumda hanjinei. Nama asiba adunadi chatna lonchat amata takpi tamdiramdrabanina. Nang kari su khangdrene ha. Ima, peruksing si heklingaida matamse khajik thengdokre. Imana chaninge haibaduda khara yamna heknaba hotnaringai. Oyare khangi ibema. Nangi nata to loi khangajani. Tawchendabana hairiba. Ibema nangse phanade yamna phubani. Adubu haiba khang indene. Kanana numitara kanda yumda hanjilu haina nangonda haibage. Ima, yare thuna chango. Chak thuna thongtu. Ai chak yamna lamlabani. Langlen makha panthaba tawdana imungda thuna changi. Sora sangba mahontoi. Kabok laina machanupi da hai. Ibema, imagi hakjang se amukta tap namula. Hakjang kaise loina pungte ehti tawrise. Sanatombi mamagi hakjang aduba nambiri kabok laina phamna wakhal tawi. Langlen si leisabi haibado pharaklabanina. Mayum makai panbagi matamsu soidana oiraklagani. Nati. Maana karigumba chen chongni haina khalo. Luhongba kanda awunpot pidaba yarawai. Lamja macha magi awunpot piba. Madu chumla. Maana kari oiduna awunpot pigani. Hais. Ai wakhal muna tawdaba yaroi dawri. Maana yumsida leitragadi pumnamaki afaba haibado oigani. Langlen jakhumda changduna chak thongba hawali. Peru asimadi hayeng oina phajana kangsu suragi. Ngasigina ironba khara phuchilagi. Ironba khara phuchilami. Langlen nonganbadagi numit taba phawba ngaihakta pothaba sangjade. Khada mukchen wangda mukchen mahak yamna warabani. Langlen chak thongli. Makuru ani aduda makhut ani du namduna mamaya du chepna upthai. Aduga mahak leiri. Adumna leiba aduda mahak masadu waba henman khibana tumningba phawrakli. Langlen mikup amagi matungda chakhum aduda chak thongna tumthakhirami. Maina grong chakli. Maduda phutliba ising adudi mahi loina mangkhirami. Maina de asum chakpana phutliba poto loina kasilakle kanam namsilakle. Manam masibu mapalda leiriba kabok laina hek namlakle. Manaton adu sut chingkhatuna. Kaino manam siba? Hais, kanam namida. Kadai dengino sidia. Imung somdagi mali. Asi haiduna fukhawgali aduga imungda thuna jangi. Chakhum aduda changduna yengluba matamdadi. Langlena makuru anidu sauduna tumduna lairambadu ure.
ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯃꯇꯣꯏꯅꯔꯥ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ꯫ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯐꯨꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯏꯔꯣꯟ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯇꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯍꯧꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯩꯊꯩ꯫ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯈꯣꯗꯅ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯆꯪꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ? ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯅꯪ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯍꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ? ꯐꯨꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯐꯨꯗꯧꯕ ꯇꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯥ, ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯆꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯐꯥꯔꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯍꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ, ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯩ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ? ꯁꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ, ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯔꯛꯇꯣꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯕꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯅꯤ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯠ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯧꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ, ꯋꯥ ꯑꯝꯇ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯧꯔꯥꯅ, ꯑꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯇꯨ, ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯔ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯒ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?
ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯧꯔꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤꯒ ꯈꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯧꯔꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯣꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯒ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯔꯣ ꯑꯔꯣꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏ ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥ ꯅꯪ ꯅꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯧꯔꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯩ ꯁꯥꯕꯤꯒꯦꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥ ꯅꯪ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯧꯔꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯕꯤꯅꯤꯁꯤꯔꯣ ꯇꯥ ꯁꯧꯔꯥ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯧꯕ ꯁꯧꯔꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯀꯜ ꯑꯔꯤꯡ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯧꯔꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯐꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯖꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯁꯧꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯟꯖꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯨꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯄꯟꯊꯍꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯒꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯖꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯁꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯣ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯏꯉꯩꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯏꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯧ ꯑꯩꯅꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯦꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯥꯟꯖꯁꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯈꯣ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯥꯟꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯜꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯈꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯂꯣꯡꯂꯣꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯕ 10ꯔꯛ ꯇꯨꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯪꯈꯣꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯃꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯦꯡꯉꯤꯀꯣ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ
Somdana makhoi ani wafam khara hainaraba matungda Langlenna asumna tapna hai. Phare Tamanja, ai wakhal amukta khanjarakhige. Langlen, aigi thamoibu thugaibana nangi pakhumdi oirakanu ko. Tamanja, laibak thibi aigi mapoki pakhum nangi thamoibu thugaiba thoklabasu nangai budi waroganu ko. Adubo ai wakhaldi khalakhige. Phare, matam si sumam silakle chatpiru aisu changkhrage. Wahai ase hairamduna Langlen mafam adudagi chatkre. Manja Langlena chatkiba aduda yengduna laihawi. Langlen mayumda changdagle. Mama to na dari da famduna lairibadu mahak ui. Chumna adu mafam liboy haina mahak khali. Kabok leina Langlen bu hek ubaga chaiba hore. Lamket be. Nama na pano warak to bamacha. Nang mangairi ni hangamise. Asok yam nang bamacha. Nang da sikro ni be ma. Nahak thakta. Imay ase. Kulle kaya sige mamangda. Thangduna chatbangam luidawriye. Ima. Haibirisibu. Taningde. Nakol na wakaido ming tharakanu. Hey. Hayo. Ising sokpa chalira. Nupa unaba chaliro. Mamaton gi handang muki wafam asidadi Langlen mapukningna mamaton na ukra haiba khangli. Mahag wa amata khumbang amjade. Nachin pandabro nang. Kumu. Ising sokpa chalira. Nupa unaba chaliro. Ima. Karigi ima. Ase haiduna makhuda pairiba chayaduna Langlen ni masada set kan bahawi. Asuk yamna ngamba nupisibu karino. Nupa kauraga unaba ngamba. Phana thina phuduna warakpani. Yaba kauba leite. Nama adusu nangdonu lamchat molamgani ye. Nupa kayagi lahi yenbada laithong paktuna sikhibani haibadai Nangsu haujikti laithong pakledana. Ibema kizai nanga laiminaba tasengna iti kizai ko. Imai bema. Nupa na ha kauraga unaba ngami ko. Ibema yam ngamina. Nangda halaga phagadabani. Kabok leina Langlen bu phuri. Langlen na makhuna pairamba pun ado laimaida taaduna pungkai kaire. Kabok leina laibiranu harisini. Khangani nang imungdaga changba amta yara. Mapana sida lekera. Nupadugi matungda inakhigera. Nangna thokpa taw. Layu ko nang aduda layu. Atuk yam ngamba macha. Nang haisini nang. Asi haiduna imungda thuna change. Aduga thong adu manungdagi chetna lonsinki. Adumna tawkiba aduda Langlen mangol aduda thuna kakhali. Thongdu thinduna haijay. Ima, thongsem ta hangtokpiyu. Ima, thongsem ta hangtokpiyu. Mapala sida ahing leiba na changamoi. Na chabom ta nungsibiyu ima. Ima, thongsem ta hangtoko. Kabok leidi phamungga khaduna hipthakre. Kapning kapchasano. Laugera khonggera. Nangi thokpa tawro mapanduda. Phaizub ado makok phaba chingkhatuna suptuna tumkhirami. Sanatombidi tumde. Mamabu tumkhiba ngairi. Langlen makhuru anido laimaida taaduna kapjai. He punsi. Masibu aigi punsi. Masida aigi iral karino. Hada panthau nungsiba. Nangmu nachagi nakta amukta halakloba. Nachagi awaba kayase. Panthau nangi nafamda paudam jageba. Imatongi saraida aidi khang mangamje. Sanglaba hingasi masu. Mapala sida itanta yarek patare. Panthau nachana mo maibo natanong da chet na konsinduna. Nachawo mukta naw sumbiyu ba? Langlen masado ingbu suphauri. Thara ni. Mangolgi faglang aduda manamadu ngathaduna mahak lay. Ngayak adumna layramlaga amuk tumthakirami. Sanatombi mamada yengi. Tumkramaline. Phare. Ay mapanda thogi. Sanatombi tapna haugalagtuna mapalda tapna thogle. Hanna yenglubada mahaki machena phaglangda ngaduna tumlibadu mahak uri. Ichese tumkramaline. Imagi sarai pumnamak asibu inbangam nanabu hotnabada. Tumba mache chaba mache. Ichese tasengna wajareko. Ima. Nang ima oirabasu aina warawi. Machabu achan mirai naib. Ichigi matawasibu yengbangam libra. Sanatombi kapjay. Mit kepi adobo amuk daithoi. Ichese. Ningaida tumle. Hauduk piraroigeda. Tumjarasano. Masasisu ingnawi. Aingonda iliba fi asina inbirake. Ase haiduna mangonda iliba fi adu lauthoktuna macheda insinbi. Iche.
Nang nungaina tumuko. Sanatombi maso hogole. Changningda imungda mahak changle. Asum tawna ahing ase matapna tapna hojin khirami. Mathangi numini. Kabokle ngantana tumba hogole. Tumba hogatuna mapana mahak thore. Mangolgi faklangda manam ngaduna tumliba langnen mahakna uri. Mamituna paidap yenglamnaga mahak yena kharumda changkhirami. Langlen angan ba mga lakpa aduda mahak sumikap thore. Nonga malini. Masadu yeng tharubada phi ama indutna leiramliba aduda. Hema. Phi ni. Kanane inbiramliba na. Sanatombi soitana oiramgani. Ai hogalaki. Langlen tapna hogalai. Imungda changduna phi adubu thamkre. Aduga mahakna numit khudingi ayukta tawba thabaksing adubu tawba hawi. Nungthilni. Tombi sanagi mayumda saura laktuna famduna leiri. Saura na hai. Ine. Aina hakiba wafam adubu. Tombi sanana no fet tawduna khummi. Hey. Aise. Nanga unage haiduna khanduna leiramlibani. Nang lakpase matang yamna chare. Adubu kari karam hainarage. Ho nangi wafam do aina ne mama kabok leida hodokle. Mahakti yaningbana loirabani. Aina phananaba adu silo. Mahaki dine yare sini hairamlibase. Adudi ne wase swaida sumlori ne ha. Ase haiduna makoy ani nokminai. Tombi sanana makhatai. Aina ne onthokna wana haikraba. Saura nang hadaki matangda ne inegi laman amati tolabani ko. Adugi bu kaishu khalunu. Mohor kayagi lekno. Hekta hayuni. Aina satharagadabani. O khangde nangna thokpa phananaba mawongda tawro. Aisune aina thokpa somda ngamnanaba tawrake. Ine pau nuwai hansiko. Ado saura nanga hana luhongduna leiminaramba nupi adunaga amuk yelaklabadi kamai tawba. As ine adugidi kaishu khanbirunu. Ma ai wa loinakre. Mana inakta leibase. Karigino khangdana ai pangsangtu sauni. Masaktu uriba makai hekta dum khananing. Kanararoi haiduna hekta khaina thobani. Eko makhoirumgi mama mapaduna bu karibu hairibagine. Selbiyo hai. Aisu pini haikre. Tangkhai amadi pikre. Khangdri dai bungo tawrise. Selgi mathau ngakta ngaire. Ado nang phajana makhoiga wa loithoknau ko. Mi handaki asidine pura laisabini. Ingna tapchariba masak matawnaga yam phajabani. Mahaki ingna chakhonba saktam aduda oi. Aina thoini hina ngaujaribase. Ine aidi sohenba suk ayaroi harisini ko. Soiroi habini kaidawrake nangbo. Farene. Ado wamtanga karino hekta hayuni. Khwaidagi luribase. Haju phawba maga iga onsinaduna wari sanadri. Ine na maga iga unanaba amta sinbi. Adugi oire. Madugi di kaisu khalunu. Ine singi. Nongma makhoida chak ama silaga loire. Maduda adum sakhang makhang na ba haibaduni. Yarine adudi. Ine khara thuna hekta sinbiro. Thuba thuda ba haibase selgi makha polibani. Kadaidagi nga leiduna pisingani. Aina leiraga pirudrabadi phajaribrado. Adugibu ase haiduna furit khawdagi sel khara lauthoi madubu tombi sanada piduna. Ine se hekta laushinbi. Masina kari no hana sinbiro. Inegi saruk tongana aina muk soiduna pizagani. Tombi sanana ufet tawduna sel adu laushili. Hoida aine makhoida chalaga wase hawdoklurage. Yamna thuna tawnanaba silake. Nangonda pau amu hodorake ko. Awine adudi aiso muk chalage. Phare. Asumna wari sanaduna saura hogatuna chatkre. Tombi sanana no fet tawduna haija hawi. Handaki matang asida sanagi lemam phongbadi soidrehi. Ina khunba makhoidagi khara khetuna chathokpa sibu kayamuk yamna kairadan. Ai thuna kaboklegi mayumda chattaba yade. Tombi sana tawgadawba leiraba thabakti satok thokpana fei khanduna mafi ama hongduna kaboklegi mayum tamna thuna yangna chatli. Makhoi ani unaduna wari sanari. Wafam adubu tombi sanana kabokleida hodoi. Kabokle kamdawsige. Aina dina khoida chak chara ama sinduna. Makhoi ani masak khangna hange haina haikre. Yai kaino chakle na makok sindu agaloire. Nga layu kaina ne selga piramlabani ko. Na chinthi haini. Mana di langlen se onthok na pamjaraba. Khara thuna sinbiyo haina taksilaklibani. Ije afaba thabak haibasidi tap thabak kanade.
Kari numita tawbana phagani. Ichegi apambado ko he hairodana. Sumdobani kabukli. Hayeng asimadi ai thabakli. Hangchise sida hekta tawrasira. Aigidi iyada yayi. Adudi pharini. Hangchit asida soidana tawrasi. Soihalaroisi ko. Asi haiduna magi fisida kiba sel khara adu lawthoktuna kabuk leidepi. Se sel ibungo saurana ne. Aingonda nga leinaw haina pirambani. Lawsilu. Iche yamali da sidi. Nga bu sikhegi leirabadi loiredana. Apangbi atayaduna nangi sarukni ne he. Aina haisini. Mabu ne naya nupa oina phangjaba kaina haibadudi ne. Naraiba pharabani ko nang. Adubudi ina kaira khunba machani na selgi wadi jom ni. Parisi. Ai hekta chela ibani. Nangna su yarabani na wapamase mangonda mo haikragi ko. Soibadi yaroi ko kabokle. Soiroi da ije. Aina soiroi harisini. Pare. Ai amu haidokragi. Hangchito aduda ai mahak puragane ngadana hekta laage. Hoi ije. Asumna haina duna tombisana chatkre. Kaboklei maithong adu momonok chahawi. Sel. Nangbu iyanupa. Lamja macha mabu thazaba. Hoida kari tawi haibage. Aigidi sel phanglaga loiri. Mana yumsida leiraga chana naba cheng tingna nabani. Khara thuna pithokiba haibaduni. Mahakso imungda changkre. Numidangi matamni. Chak chaba loikre. Langlen thaba khara loishili. Madu loishinba loiraba matungda magi kada changlagli. Phamung aduda mahak hipthari. Langlen makoka monga hek tainabaga mamit anidu uithaduna tumthakre. Mahakna tumthakibaga ikan kanadana mahaki manglanda haukraba matamgi thaudok ama mangoina manglaklammi. Manglana dudani matamdu langlen pungkak chawi. Matam asida mabu hek pokpiba mama sakhi adu yamna kanna naduna phamungdagi lengba ngamda aroiba matam haibadu ngaiduna leirare. Langlena mamagi nakta famli Chaurel so magi nupigi manakta leiri. Chaurel magi nupigi sakpham kairaba mataw adubu ubada magi thamoi adu machetana kaiba haibadu oirare. Mitki pi adubu mahakkanna khangli. Sakhina mapuroiba amadi machanupibu munna yengjai. Mapuroibabu yengduna tapna hairei. Makhoi mapa. Karigini nangna ungduna leiriba ba. Sakhi ai sida leiri. Ai nangi nakta leiri. Makhoi mapa. Nang kaisu waganu. Hai kaisu tawroye. Imagi Langlen. Ima. Nushida. Ai ichase. Ichadi maram mokpi. Imagi Langlen. Imana leitrabasu. Napabung na haibawa nang iluko. Sakhi. Nang na haridubu kaino. Nang kaisu tawroye. Makhoi mapa. Nang ay punsigi manglan kaya mangminakiko. Mangminakiba manglan adugi nungshi pantung haiba adumadi yaukre. Madugi matong ichabu mapung phana nawyok minasi haiba adumadi aina wasak ngakpa ngamloi daure. Makhoi mapa. Ai leite haiduna ichabu thina tawbirakanu ko. Sakhi nangbu adumna haiganu ba ai taba ngamdi. Thawan lakta phamdun ichabu nang aigi tampakta amuk paminaduna nausum isay sakminakiba kaya daw. Ngasidi nauhongnana ningsinglakledo. Oh, matamda amuk halaklaroi ko. Sakhi nanggi wangang khudingna aigi thamoise kapkuno haiba yadri. Nachanupi asibu nangbu kaisu nusidrabo. Ichabu karigi nusidani. Ichabu nusibagi mayaina khongse thangduna chatpa ngamdre. Yaroi nang mafam kaida chatkiba yaroi. Sakhi nang aikhoibu thadoktuna chatkiba sugya yaroi. Sakhi magi fibamdu tasengna yengba ngamdre. Makhut aduna tapna machanupigi makhutta pai. Makhut namana mapuroibagi makhutta pai aduga hai. Ichase makhoi mapa nangi nakutta sinarabani ko. Mama leite haibagi awaba machet amata ichagi mafamda nangna phanghalakanu ko. Ichabu luna chana tawbirau ko. Machanupibu amuk yengduna imagi Langlen. Imadi chatpa taredo. Panthongna haiba illu ko.
Ichadi laibak phabi. Nang nungaina leirauko. Wahai asega iroinana Sakhi magi masado karino mataurakle. Mathabak adu thak thekatlamlaga. Mahak pop takre. Sakhi mamidu shinduna laikre. Machi karisu lengkhidre. Mataw aduda Chaurelna. Sakhi karino nangna tawriba mataw asibo. Se namit pango. Se hogolo. Sakhi nangbu ai thadokduna chaloi haikibadaine. Aduga kadaidino nangna chalibasibo. Sakhi hogolo Sakhi. Langlen su kappi. Ima nang chatkiba yaroye. Ima yaudana ai hingba ngamoye. Nachabu nusidrabo ima. Se hogolo. Nachagi nakta halokho ima. Mamagi thawa yaudraba hakchang adubu konduna mahak kabli. Chaurelna hai. Sakhi nacha nupina nangbu kauribase. Nangbu karisu tadrabaro. Karigi tasinadribano. Nang tasinadana tumina chatlage khalabo. Ipa icha anigi mafamda karamba changyengno nangna yengbo pamlisibo. Sakhi nang adumna tawgunu ba. Se hogolo Sakhi. Babong ima se tongkramale. Ima se hodo babong. Chaurelna machanupibu mathada chetna konsinbi aduga hikna kaptuna. Ipagi lage. Oh nang se onthongna naraibak thikreda ko. Ichagi damang ipale. Ichagi mittagi mitlu pirang amata. Ipana sinthahaloi. Mikop asida Langlen tumlambado mikap khangtok thoklei. Mikap thoklakpada mamai mamit pumba pina pumchot chotuna leiramle. Ma nachayang wari ma. Baba nangbu numituda nachayagi mitludagi pirang amata sinthahaloi aina haikibadaini. Aduga ngasina karigino. Nachagi mitludagi sinthariba pirang asibo. Matam chadana chuba nongi iriknya haina labrane. Langlen haukraba matam aduba ningsingduna mahak kapjai. Nongma haujinkre mathangi numini. Kabok leina ngantana kaithel chatuna nga jaw ama leirami. Nga sidi chawkreda. Yamna haurani. Masi wini hekta thongba haibaduni. Tajob hekta tawba yaba nate. Nga jaw adu puduna kabok lei mayumda halakle. Ngasigi chakle nasigi matangda machanupi Langlenda wafam amata haidri. Langlendi sumchit ama paiduna sumang mangbola do wai sichili. Tanja aduna mama na makhuta ngajaw ama yanduna changdaklibadu uri. Mabukningda ingak-ngakpa amadi phawjari. Kabok laina wai situna leiriba machanupibu yengduna mamangda amukta haikhijiba wangang amana asumna makholdo tapna hairai. Bema nang wai silido thuna ungta loishilo. Ngasine yumasida mi lakani. Imana leirakliba ngase nangna thonggadoribani. Langlena ingak-ngakna mamada hangjai. Ima kanabuno lakadoise. Kana oini sese imana yumsida mi ama kauri. Nangnasu masak khangba minida. Chak amuktang pizage haina tawbani. Haisibo ima kanabuno. Horen laaga khangani. Nangidine insang hauna thongba. Adugane mina lakpa aduda harau-harauna phajana tawgadabani ko. Migi mabukning nahanba yade. Ngase ima chakhumda thanamlage. Nangne waisibado loisilaga thuna amukta iruja thoklucho. Kabokle imungda changkre Langlen ingak-ngakpa ama oiri. Kanano ne imana lakani haisibo. Aina khangba mi haiba. Imagi matause nahan makhaiga iman manadeda. Kabokle amuk thorakle. Haima leptuna amuk leirabro kadai nangi sumchito aingonda piro. Ima sitpi hauragi. Nang amukta thuna irujarucho chak thengkhini ye. Langlen imungda changi kabok leina matam kuirabagi matungda makhuta sumchit paiduna wai setlari. Asang tawna Langlen iruja thokle. Chakhumda changduna mahak chak thongba haugatkre. Somdana tombi sanana makhoigi konthong mapa aduda leptuna saurabu lakpa ngairi. Madugi angangdubu hojik phawba laktini se. Magi thabakni haibanida. Khara ngana chatsi haina aduk phajana haikhraga onthokpanida ko. Tombi sanana ngairi saura hatu lagle. Tombi sanagi thongal mapa yauragle. Leptuna leiriba mane tombi sanabu yengduna. Ine kayam kuiragi ngaibiba. Hai nangbu khara ngana lakpa yadabro. Ibungo nang amako aduk phajana ngana chatsi haina khraga. Ine yadadoini lao chalasi. Hoini chalasi. Makhoi ani chatminne chatna saurana hai. Ine aina haibado kauni ko. Kaureda sese nangina khutane loina sinarabani.
Manau nupi ama laibudusu mamanane mapamda lairuchu haina thakri. Ibungo, ngasigidine nangi kusi tare. Ine, wasidabada yam nungai. Inegine imagine. Nakhoi anigi lik aina saribani. Hek loibaga thinjarake. Hoida, yaida. Makhoi anina karigumba aronba wafam khara amasu hainari. Kabuk laina chakhumda changlaktuna. Hai, nangbu cha insang dubu kamdaure. Hauna thumna tawko. Mina haute haina khigani. Hoi ma. Thuna loisinaba taw makhoi laklagani. Hoi ma. Kabuk lai mapalda muk thorei. Icha nupi phange mabok hoida aina thamkhre. Ichi hoidubu hoju phaba laktene se. Kharangan si haina. Adok phajana haina khraga. Tanja aduda Tombi Sanaga Sauraga Thongaldagi changlakle. Madubu ubada kabuk laina. Makhoi la edana. Tombi Sana hoi changsilakle. Kabuk lai aikoi la he. Ichi aidi na khoi bungai bada tasengna bu warabani. Kharangan na lakpa yadabro. Tutu masanan ba ibungo se ngai ringai da thingdokhribani. Se mangol sida hekda kakhalo ngaiak phamsi. Hoi ibungo ha kakhasiko asi haiduna makhoi ani mangol da kakhali. Phak aduda makhoi ani famthai kabuk laina Saurabu munna yengduna. Ibungo di masaka onthokna phajakreda nupa da nupa bu mali. Saurana magi furit khawdagi sanagi lik ama puthorei aduga hai. Ima likse langlenda piga haiduna silongno ba chatlingai da khara thengdokre. Haima karigi liknoda pidrabasu yabadubu. Tombi Sanana hai minu shibagi piri ni kabule pisa sanu kaidorage. Hoida kaisu tawde da ibungo. Nate cha ma hana thakisi haibro. Chak puka yam wali bazano ne. Ngaiak pudi watkini. Adudi ne ibungo asina thaknana ba cha khara hana thangge harga thangat halo. Kabukle aisu kaithel macha phawbada chattaba yadaba amasu leiri. Ai amukta phachalu kige. Kaino iche hoju pukari ki kaithel da chatpanu chatpiru ranu chakloi tawrabani. Tombi Sanana kabuk leida michi ama lona khachili aduga hai. Phatla kani ba kaisu kui gadaba nate. Chaka yamna chadoini ko ai. Saurana ine hoju pu kari thabam kona chalodana. Ibungo ine koi roida phathalake nang leiramuko. Kabuk leina Saurada hai. Ibungo nangna likpigani haibado ma chakhumda leirongani. Imungde hekta changu hangoi ganu ko nang mangonda oini hekta piro. Tombi Sanana ibungo kaisu koi ganu ko nayummakni khando chango. Kabuk leina Tombi Sanada yengduna. Nang kaithel jakani hairabani nane ai pot amata tapki. Aswaida haigese. Ibungo nang hekta changu ko. Nani se aswai bauta thindoki. Hogulo. Kabuk lega Tombi Sanaga na hogatuna thongalam da thorei. Saura mamituna falap imunglum da yengi mahak tapna hogatli aduga makhongdo imunglum da thangjele. Kabuk lega Tombi Sanaga kaithel adomda punna chatmine. Kabuk leina hai. Makhoi gi thokpa tawjarasani da. Aikoi ani kaithelum da oina chakrasi. Horenga hak leibaga hanjalasi. Aduni ne kabuk le. Nupa asigya pambusu khara tawda yaribro. Mana haibabu mana aikoi anigi sariba lik ado muhor ahum ni hairini he. Iche laose kaithel na chakrasi. Langlena insang thonglibadu munsilaka daure. Mapalda nupa amaga nupi amaga lakpagi makhol mahakna taki. Saura tapna changsile chakhum aduda mahak changsile. Langlengi mamang aduda mahak tumina lepi. Langlen kanagumba amana changlakpa aduda nontharamba mamaido phatnum khalai. Mamit aduna yengkhalubada Saura oiduna leiramba aduda Langlen khangpre khangi. Langlena ta Saura nangi mafam asida kaithabu jangai ba. Langlen yam thuna thokro nak. Ta Saura nang yam thuna thokro. Amukta tapthakho Langlen nangonda lik ama pige haiduna ai pamde nang yam thuna thokro. Langlen asi haiduna makhongdu thangjilakpa khara hawi. Langlen Saura gi mataw aduda mathamoidu pakhali. Ta Saura nang jangsilakano harisini. Langlen se ai kaisu tawrui nang tapthakho. Aina haise nangondani nang ai ginakta jangsilakano. Langlen Saura sajat molpa nupa ama khakni. Mahakna kari wakhal khale haibase mahakna tawthorakliba mawong mataw asina loina khangba ngamle.
Langlen phaklang da naptuna lay. Saurana asum changsili. Langlen pakhatle. Makhol thokna lawi. Ima! Ima! Nachabum da kanbiyo! Makhoi kana amata mafam asida laiti. Ta saura, nang adumaina tawgan. Aibu nangi hek pukminaba nachanupi niya haina khanbiyo. Kanagi chanupi. Langlen, se, liksi sibigib. Asum changsili. Langlen na makhut aduna saurabu illi. Aduga mapatam na jenthoi. Saurana Langlen butanay. Langlen sumanga duda hek jenthabaga. Sumanga duda mahaki mapa chaurel leptuna layrami. Papa. Saura su imungdagi jenthorei. Chaurel oiriba matawadu uri. Magi thamoida chingnaba haibadu fauragli. Tanja asida kabukli prap changsilai. Mapuroibana yumda changkhibadu mahakna su uhawi. Oiriba phiba maduda mahak mapuroibada asumna hai. Masigi angangse kayada ngamdibano yengwani he. Ai leitingida nangdi yum masida nupana hapu sinduna aron balicha chalamliba oire. Makhoi mapa nachanupi se amukta yengo. Imai pima yam ngamiko. Chaurel machil dumakna machagi mafamda asumna haidoki. Ipagi Langlen. Nang makna asigumba lamchan. Chaurel mitlu anidagi pirang sintharai.